Turaga, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni ena mataka vinaka edaidai. Vakavinavinakataka na nomuni loloma kei na nomuni veivakarautaki kina vei bula. Rawa ni keimami tiko rawa tale kina na mataka ni siga vinaka edaidai. Keimami vakavinavinakataka ni rawa ni keimami vakila tiko na nomuni loloma ena malawa ni mataka ni siga vinaka edaidai. Se bese tu ga ni laivi keimami baleta na nomuni loloma e uasivi na veika kece na kena. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga vinaka nikua. Keimami dabe ka moce ena lomaloma ni bogi. Tukuna na daunisame 35. Au a dabe ka moce, au a yadra tale ni ko ni a veimaroroi na Tamai keimami. Vinaka vakalevu Turaga na neimami yadra na mataka vinaka nikua, na sere na veika bula, sere na veimanumanu. Ka ra tukuna tu na nomuni loloma e vou tale vei keimami na mataka vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka na nomuni veikauti voli mai na loma ni vica na aua keimami davo kina. Keimami kila Turaga ni tukuna na vuku o Solomoni ni moce e tautauvata ga kei na mate. Ia ni keimami yadrava dua na mataka vou, ka levu na vakavinavinaka vei kemuni ni se tiko na icegu ni bula. Se rawa tale ni keimami donumaka na aua oqo e tukuna kina na Lele i Jeremaia ena vuku duadua ga ni nomuni loloma, keimami sa sega ni vakaoti kina. Tukuna na daunisame, na Same 63:3, sa vinaka na nomuni loloma ka ca na bula. Vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka edaidai. Keimami tiko tale Turaga na vanua ko ni veikacivi kina na mataka vinaka nikua ena vuku ni kena kaburaki na nomuni vosa. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, keimami sa tataunaka Turaga na vuku ni veika kece na qaravi na siga vinaka nikua. Ke dua me na saravi, ke dua me na dokai, ke dua me na lagiti, ke dua me na vakacecere kina. Tukuna na daunisame o Tevita me kakua sara vei keimami me na yaga na vakavinavinaka ki na yacamuni. Au sui tiko ga ni nomuni cakacaka. Ni qai vakayagataki au ena kena ivakavakayagataki ko ni gadreva. Ni qai vakadewataka tale ga na nomuni vosa ena kena ivakavakadewa ga ko ni gadreva na Tamai keimami. Ni qai dolava na veimatanikatuba kece dodonu me nodra itukutuku ena mataka vinaka edaidai. Na veiyalo kece era vakarorogo ena mataka vinaka edaidai. Lumuta na nomuni vosa, lumuta na veidaliga era vakarorogo ena mataka vinaka nikua ena loma ni koro, ira na vakarorogo ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Me na neimami vata na nomuni vosa ko ni veitalai kina ena mataka vinaka nikua. Ka veivakarautaki ena veiyasa ni bula kece ga, e vakarau tekivutaki na cakacaka se na qaravi tavi, na veika kece ga era qarava na siga vinaka edaidai. Veivakarautaki Turaga na vuku ni nomuni vosa ko ni veitalai kina. Me na neimami kaukauwa ena loma ni siga vinaka nikua. Baleta na nomuni vosa, na gauna kece dau vakamacala kina, sa dau qararama na nomuni vosa tale ga. E mucu ni sele vakabatuba, e gata vakalevu na nomuni vosa. E bibi kina na neimami bula ka cakava. Baleta na vanua e davo kina na lawa ni matamuni, mo ni vakasarava na nomuni vosa kece e vakatalai ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ni qai vakalougatataka Turaga ira kece na veiyalo era vakarorogo ena mataka vinaka edaidai. Ni qai vakalougatataka tale ga na noqu bula, ni liutaki au ena mataka vinaka nikua, mo ni cecere tiko ga kina na noqu bula. Masu ena vuku i Jisu na noqu Turaga, noqu iVakabula e dina e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Au taura tu na gauna vinaka qo meu vakavinavinaka tu vei keda na mataka vinaka edaidai. Taumada au kidavaka tu na Kalou levu na Yalo Tabu, na lewe tolu vakalou na mataka vinaka edaidai, na Kalou na Tamana, Kalou na Luvena, Kalou na Yalo Tabu. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, tale kina na vei keda kece sara na vakarorogo tiko mai ena loma ni koro qo na Korotula, ena bula ni veiliutaki vakavanua, turaga na taukei na waka, lewe ni matavuvale, na bitu e tolu. Bitu na Libu, bitu na Kabasi, tale kina na bitu e lotu. Na veimatavuvale yadudua ni vakarorogo na mataka vinaka edaidai, au sa kidavaki kemuni ena yaca ni Turaga. Sega ni guilecava meu kidavaka tale ga na nomuni bula kemuni na iliuliu ni keda na matavuvale, mataveitanini vakayalo da tiko ena loma ni koro na Korokula, turaga na ivakatawa na Lesilesi ni Bose ko Viti, talatala ni Assemblies of God, talatala qase Rusetu Lelagi, talatala Penisitarai, talatala Esera Seru, talatala Elitera Seru, talatala Leone Tagicakibau, tale kina vei na soqosoqo lotu na Four Square, qase Jola Menarutu, tale kina vei talatala Maika Namuniase mai na All Nation Christian Fellowship. Sega ni guilecava tale ga meu kidavaka na bula ni qase Salakina, na soqosoqo lotu na SDA, se na lotu Kavitu, Au via kidavaki tale tu ga na mataka ni siga vinaka edaidai vei kemuni na ministry, ni da mention talatala Sivaniola Nairame, vata ga kina nei Qase Tevita na Kulanikoro Rusiate kina ena Life in Abundance Ministry ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ni vakarorogo tu na mataka vinaka edaidai, sa kidavaki kemuni tu na yaca ni Turaga. Asinate Butuleka, yadra vinaka. Au vakayadra tu na mataka vinaka edaidai ni vakarorogo tu mai Rakiraki. Au vakayadra tale tu ga vei Margaret Bolai Tamana, ni yadra vinaka na vakarorogo tu mai Suva. Tale kina vei Peni Ratu, vakarorogo tu mai Yako. Kidavaki kemuni tu na yaca ni Turaga ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vei kemuni na vakarorogo tu mai na wasa Pasifika, na vakarorogo tu mai Niusiladi, Australia, Amerika, Cook Island, au kidavaki kemuni na yaca ni Turaga ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vei kemuni na sarasara tiko na mataka vinaka nikua, vei kemuni na qai lai sarasara ena dua na gauna ena loma ni siga vinaka edaidai, se na yakavi nikua, na siga ni mataka, ena loma ni macawa oqo, ni qai lai sarava na lotu kaburaki ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au sa kidavaki kemuni tiko na yaca ni Turaga ena mataka ni siga vinaka nikua. Au kila da sa mai wasei tiko na loma ni vica na macawa oqo ena vuku ni ulutaga levu oqo, sa i koya na Yalo Tabu. Au veiwasei tiko na vica na siga sa oti ena vuku ni ulutaga oqo na dau rawata na kaukauwa, na kena rawati na kaukauwa meda veiqaravi kina na loma ni bai ni Kalou. Tukuna tiko na Cakacaka 1:8, ia dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu, dou na qai tukuni au mai Jerusalemi, kei Jutia, taucoko kei Samaria, ka yacova na iyalayala kei vuravura. Eda na lako tiko ena kaukauwa ni Yalo Tabu kevaka eda vinakata meda veiqaravi na loma ni bai ni Kalou. Qai lai tukuna kina, e sega ni tukuna kina na imatai ni Korinica 8:20, ni sa sega ni ka ni vosa wale ga na matanitu ni Kalou. Sa ka ga ni kaukauwa. E bibi na noda gadreva na kaukauwa meda cakacaka kina, ni da cakacaka na loma ni bai ni Kalou. Kevaka o vinakata mo veiqaravi ena loma ni bai ni Kalou, e bibi me tiko vei iko na kaukauwa ko e tiko kina na vosa ni Kalou, na Cakacaka 1:8 na mataka vinaka edaidai. Na kaukauwa qo e tiko vua na Yalo Tabu, ko me na tosoi iko, me na kauti iko ena loma ni vanua ko veiqaravi kina na mataka vinaka edaidai. E sega ni rawa ni o na toso ga ena nomu vuku ga vakatamata, se na nomu kaukauwa ga vakatamata, se na nomu raica na nomu tutu beka ena loma ni lotu. Mo na tukuna mo rawa ni mo toso kina, mo rawa ni vakayaco ka kina na loma ni bai ni Kalou. E tiko e dua na kaukauwa ko e vakarautaka na Kalou na mataka vinaka edaidai, e a bibi kina na nona veiliutaki na Yalo Tabu. Au veiwasei tu kina vica na siga sa oti ena vuku ni kaukauwa oqo. Ni da vakawilika tiko na veika e vola tiko qo na nodra ivola na apositolo na Cakacaka. E bibi na noda vakaliuca tiko na Yalo Tabu na veika kece eda qarava. Ni o vakaitavi na loma ni bai ni Kalou, e bibi na nona veiliutaki tiko na Yalo Tabu, baleta me na tuberi iko tiko, me na vakaraitaka tiko vei iko na sala dodonu mo muria, na vanua dodonu mo na tiko kina, na veika dodonu mo na cavuta, na veika dodonu mo na sarava, na veika dodonu mo na rogoca tiko. Ni dau veiliutaki na Yalo Tabu ki na nomu bula. E sega ni inaki ni Kalou ki na tamata sucu vou me mai vakatawa wale tu ga na idabedabe ena vale ni lotu. Vakawilika tiko na itukutuku na loma ni macawa oqo, e tukuni tiko na lesoni qo, e sega ni inaki ni Kalou ki na tamata sucu vou me mai vakatawa wale tu ga na dabedabe ena loma ni vale ni lotu. E vuqa na tamata vakabauta era lako mai ki lotu me saravi ira na dauvunau ni ra cakava na cakacaka mana. Ka ni o ira ga ena ka volai ena Efeso 4:11, e rawa me ra qarava. Ia e inaki ni Kalou me ra vakarautaki ki na cakacaka kece ga oqo, o ira vakayadua na tamata vakabauta, me ra lumuti, me rawa ni ra vakarusa na cakacaka kece ga ni tevoro. Oqo e oka kina o ira tamata vakabauta era cakacaka tu vakamatanitu, o ira era cakacaka ena veivale ni buli yaya, o ira era dau veiqaravi se tu e vale, o ira na dau teitei, o ira na dau qoli, o ira na liuliu ni cakacaka, dau volivolitaki se o ira na gone vuli. Ke o kila ga o iko sa dua na tamata vakabauta, o vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito, dodonu me tiko kece vei keda na isolisoli na kaukauwa oqo meda veiqaravi kina. Ena kaukauwa ni Yalo Tabu. E sega ga ni vei ira, vei ira na veiqaravi na loma ni bai ni Kalou, ko vakavola na Efeso 4:11. Dodonu me tiko kece vei keda. Ia e rawa ga ni qai soli vei keda kevaka eda kerea vua na Yalo Tabu. Baleta na Yalo Tabu, o koya e bula tiko ga na vuravura oqo, o koya e bula tiko qori e yalomu, o koya e tiko vata qori kei iko. Ia vavo sara ni o sa gadreva, kerea vua mo vakayagataka na isolisoli sa vakarautaka vei iko na Kalou. Ena qai rawa ni soli vei iko ena mataka vinaka edaidai. Vaka e vola na Cakacaka 1:8, dou na rawata. E sega ni tukuna na tiki ni Vola Tabu oqo, ena rawata na italatala, ena rawata na qase ni lotu, ena rawata na dauvunau. E tukuna tiko na Cakacaka 1:8, dou na rawata. Vei keda kece na tamata vakabauta e dodonu meda rawata. Da na rawata na kaukauwa oqo ni sa veiliutaki na Yalo Tabu ki na noda bula kevaka eda kerea. Da kerea vua na Yalo Tabu meda vakayagataka na mataka vinaka nikua. Qai lai vola kina na Cakacaka 2:4, Cakacaka 2:4 na tiki ni Vola Tabu rogo levu oqo, e tukuna na Cakacaka 2:4 na mataka vinaka nikua. A ra sa vakasaniti kece ga ena Yalo Tabu, a ra sa vakatekivu me vosataka na vosa tani eso, me vaka sa solia vei ira na Yalo Tabu me ra cavuta. Ena mataka vinaka nikua e tukuni tiko era sa qai tekivu. Ena qai tekivu mo vakayagataka na isolisoli solia vei iko na Kalou, na gauna sa na solia kina vei iko na Yalo Tabu. Tukuna tiko na mataka vinaka edaidai na Cakacaka 2:4, ena mataka vinaka nikua, a ra sa vakasaniti kece ga ena Yalo Tabu, a ra sa vakatekivu me vosataka na vosa tani eso, me vaka sa solia vei ira, e solia na Yalo Tabu. Ni sa solia, e tu na veika kece qo e tu ga vua na Yalo Tabu, na gauna o kerea kina, sa qai tekivu me solia na Yalo Tabu ki vei iko. Au dau tukuna kina e bibi na noda tekivu ena mataka lailai, da tekivu vua na Kalou. Ni o tekivu donu, baleta na Kalou daru qarava, o koya e Kalou vuvu. E sega ni vinakata na Kalou mo qarava tale e dua na kalou tani. E bibi na nomu tekivu donu vua na Yalo Tabu me na liutaki iko ena loma ni dua na siga. Ni o raica ni o tekivu donu, o na raica ni taucoko na bula ni nomu veiqaravi ena loma ni dua na siga, baleta ni sa na veiliutaki na Kalou na Yalo Tabu. Ni tekivu donu ena dua na siga, na veika kece o qarava ena loma ni dua na siga, baleta na veika e lako curuma ena loma ni dua na siga, e dua ga sa lesuva oti mai na noda veimataka kece ga, na noda veisiga kece ga. Sa i koya na Kalou. Ko na Yalo Tabu ko me qai tuberi iko. Ni o kerea vua na Yalo Tabu me liutaki iko, o koya sa na qai tuberi iko ena vuku ni veika kece ga o gadreva mo na qarava ena loma ni dua na siga. Ena mataka vinaka nikua, au via vakalesuya tu ga mai na vica na ka au wasea tiko na vica na siga sa oti. Ni da sa papitaiso ga ena Yalo Tabu ka rawata na isolisoli ni dui vosavosa, sa na qai tekivu eke na noda cavuikalawa ki na veika vakayalo. Sa na tekivu meda vakabulai ira na tauvimate. Kena ikarua, sa na tekivu meda cemuria na yalo velavela. Dua tale, tekivu meda vunautaka na itukutuku vinaka ena kaukauwa ni Kalou. Dua tale, tekivu meda tukuni Jisu. Dua tale, tekivu meda toso kei na ivakatagedegede vou ni vakavinavinaka kei na sokalou. Dua tale, e ciqoma na dina lelevu mai na vosa ni Kalou. O na ciqoma na dina lelevu. Na gauna e liutaki iko kina na Yalo Tabu, o sa na ciqoma eso na dina lelevu mai na vosa ni Kalou. Ni sega ni veiliutaki na Yalo Tabu, o na raica ena sega ni taucoko vakabibi vei keda na dau vakarautaka na noda vunau, meda vakarautaka na noda vunau ena vuku ni noda veiqaravi keda na tamata ni Kalou eda kacivi. E bibi na noda kerea vua na Yalo Tabu me liutaki keda. Tukuna tiko na mataka vinaka edaidai, ena ciqomi mai eso na dina lelevu mai na vosa ni Kalou. Dua tale, eda bula vakadodonu, tiko na vakacegu kei na reki ena Yalo Tabu. Dua tale, tekivu meda vakarusa na cakacaka ni tevoro ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Dua tale, tekivu meda sereki ira era vesuki. Qo ni sa veiliutaki na Yalo Tabu. Dua tale, eda vorati Setani ka da vakamalumalumutaka na gagadre ca ni yagoda. Qo ni sa veiliutaki na Yalo Tabu me sa tekivu mo cakacaka ena kaukauwa e solia vei iko na Yalo Tabu ena mataka vinaka edaidai. E dua tale, eda toso ena isolisoli ni Yalo Tabu. Dua tale me tukuna tale na mataka vinaka nikua, eda na toso ena isolisoli ni Yalo Tabu. Maciu 3:11. E dina ka'u sa papitaisotaki kemudou ena wai, ni dou sa qai veivutuni. Ia ko koya ena muri au mai sa levu cake vei keirau, ia na nona ivava ka'u sa sega ni yaga meu kauta. Ena papitaisotaki kemudou ko koya ena Yalo Tabu kei na bukawaqa. Ena mataka vinaka edaidai, Soli kina vei keda na isolisoli ni Yalo Tabu. Kevaka o vinakata mo vakayagataka na isolisoli ni Yalo Tabu ena mataka vinaka nikua. Cakacaka 1:5, e dina e dau veipapitaisotaki ko Joni ena wai, ia sa bogi vica ga dou na qai papitaisotaki ena Yalo Tabu. Ia kevaka o vinakata mo toso ena isolisoli ni Yalo Tabu. Au sega ni tiko na lesoni qo na mataka vinaka edaidai. Au via vakawasei keda tu ga meu kauti keda tu ga yani ena vuku ni veika au sa mai wasei kina na vica na siga sa oti. Na ka e yaco ena siga ni Penitiko, e okati kina oqo: ciqomi ni isolisoli ni Yalo Tabu, dua. Kena ikarua, ciqomi ni veivakapapitaisotaki ni Yalo Tabu. Kena ikatolu, na vakasinaiti ena Yalo Tabu. Qo na ka e tolu na ka e vakayacori na siga ni Penitiko. Matai, ciqomi ni isolisoli ni Yalo Tabu, ciqomi ni veipapitaisotaki ni Yalo Tabu, kena ikatolu na vakasinaiti ena Yalo Tabu. E dodonu meda vakasinaiti ena Yalo Tabu, ka da dolavi keda tu ki na nona veiliutaki kei na nona veivakauqeti. Ena mataka vinaka nikua, au vukei keda tu ga na vakarorogo mada tu ga na mataka vinaka edaidai ena vuku ni noda cakacaka ena loma ni bai ni Kalou. Kevaka eda via toso ena loma ni bai ni Kalou, meda toso vata kei na kaukauwa koya e solia vei keda na Yalo Tabu. Ko vaka e vola na Cakacaka 2:8, ia dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Ia na lesoni au na via wasei kina na mataka vinaka edaidai. Na lesoni na via wasei kina na mataka vinaka nikua, na kena ulutaga lailai qo, na vakatakilakila ni Yalo Tabu. Ena iVola Tabu e ono tiko na vakatakilakila ni Yalo Tabu. Au via tauri keda kina na mataka vinaka nikua. E ono na vakatakilakila ni Yalo Tabu. Na imatai, dua na vakatakilakila ni Yalo Tabu qo. Na imatai, ia na wai. Raica na Joni 7:38, 39. Na Joni wase 7, tikina 38, 39. O koya sa vakabauti au, me vaka sa tukuna na iVola Tabu, ena dave mai na ketena na veiuciwai ni wai ni bula. Rogoca me tukuna. Qo so na vakatakilakila ni Yalo Tabu. O koya sa vakabauti au, me vaka sa tukuna na iVola Tabu, ena dave mai na ketena na veiuciwai ni bula. Tukuna na tikina 39. Ia na ka sa vosataka ko koya, sa i koya na Yalo Tabu, ko koya ena yaco vei ira era sa vakabauti koya, ni sa bera ni soli na Yalo Tabu, ni sa bera ni vakarokorokotaki ko Jisu. Ena mataka vinaka edaidai, qo dua na vakatakilakila ni Yalo Tabu. Ena mataka vinaka nikua, se koya na wai. Rogoca meu wasea na mataka vinaka edaidai. Ni vakayagataki na wai me vakatakilakila ni Yalo Tabu, e veisereka tiko na ivurevure ni bula o koya. Ena mai vakabulabulataki keda, veivakavoui ka veivakamamautaki. E vosa tale ga ena veivakasavasavataki kei na bula e vuavuai. Qo na veika e vola na iVola Tabu, e so na ivakatakilakila ni Yalo Tabu ena mataka vinaka nikua. E vola tale ga o Aisea 44, wase 44, tikina 3, ena mataka vinaka edaidai, tukuna na iVola Tabu, niu na sovaraka na wai vua sa via gunu kei na wai drodro ki na qele mamaca. Au na sovaraka na yaloqu ki na noqu kawa kei na noqu ka ni veivakalougatataki kei vei ira sa tubu mai vei iko. Rogoca me tukuna tale na mataka vinaka edaidai. Aisea wase 44, tikina 3. Niu na sovaraka na wai vua sa via gunu kei na wai drodro ki na qele mamaca. Au na sovaraka na yaloqu ki na noqu kawa kei na noqu ka ni veivakalougatataki ki vei ira sa tubu mai vei iko. Qo na so na vakatakilakila ni Yalo Tabu ka ra volai tu ena iVola Tabu na mataka vinaka edaidai. Au via kauti keda tu kina na mataka vinaka nikua na ono na vakatakilakila ka vola tu ena iVola Tabu. Dua na wai. Kena ikarua na mataka vinaka nikua na bukawaqa. Na bukawaqa oqo e ivakatakilakila ni nona savasava na Kalou kei na cakacaka ni Yalo Tabu. Me vakamalaivi na valavala ca mai na noda bula. Sega ni o koya wale ga oya. Ka ni bukawaqa oqo e vakacaudreva tale ga e yaloda na yalo katakata ni qaravi Kalou. Rogoca dua na kena lesoni na mataka vinaka nikua. Na kena ikarua oqo na Yalo Tabu, na bukawaqa. Na Maciu 3:11. Maciu 3:11. Rogoca na mataka vinaka edaidai. E dina kau sa papitaisotaki kemudou ena wai, ni dou sa qai veivutuni. Ia ko koya ena muri au mai sa levu cake vei keirau. Ia na nona ivava kau sa sega ni yaga meu kauta. Ena papitaisotaki kemudou ko koya ena Yalo Tabu kei na bukawaqa. Qo sa na vakatakilakila ni Yalo Tabu. Au via wasea ga na mataka vinaka nikua na ono na vakatakilakila ni Yalo Tabu e volai tu ena iVola Tabu. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, me vukei keda kina na Kalou. Dua tale a vola na Aisea na wase 4 tikina e 4. Aisea wase 4 tikina e 4. Rogoca na noqu tukuna meu wasea na mataka vinaka edaidai. Ni na qai savata tani na Turaga na nodra dukadukali na goneyalewa ni Saioni, ka vuya tani na dra mai na loma ni koro ko Jerusalemi, ena yalo dauyalewa, ena yalo daulewa dodonu kei na yalo sa waqa tu. Rogoca me tukuna na mataka vinaka edaidai, ni na qai savata tani na Turaga na nodra dukadukali na goneyalewa ni Saioni. Na goneyalewa sa koya na soqosoqo lotu. Ka vuya tani na dra mai na loma ni koro ko Jerusalemi. Ena mataka vinaka nikua, tukuna tiko na Cakacaka 2:8, ni sa solia na kaukauwa na Yalo Tabu, nona matai ni vanua na tekivu kina, o tekivu sara ga Jerusalemi. I vei Jerusalemi? Jerusalemi sa koya na loma ni nomu matavuvale. E Jerusalemi i vei? Jerusalemi o iko vakarorogo na mataka vinaka edaidai. Tekivu mai vei iko. From within you. Tekivu sara ga mai vei iko. Jerusalemi nomu matavuvale. E Jerusalemi na koro tiko voli kina. E Jerusalemi na vanua o bula kina. Ena mataka vinaka edaidai, qo na vanua dodonu me tekivu kina na kaukauwa oqo, kevaka o vinakata mo toso na kaukauwa ni Yalo Tabu. Ena mataka vinaka nikua. Vola tiko na Aisea wase 4 tikina e 4. E vola tale ga na Cakacaka 2:3 ena mataka vinaka edaidai, ni dua na vakatakilakila ni Yalo Tabu vua na bukawaqa. E vola na Cakacaka 2:3, a sa rairai vei ira na ka e vaka na veiyameyame ena bukawaqa, sa dui veisebayaki, a sa tiko yadua vei ira vakayadua ga. Qo ka volai tale ga na Cakacaka ena nona sovaraki kei na Yalo Tabu. Ena nona cakacaka na apositolo. Ena Cakacaka 2. Au via wasea tiko na mataka vinaka edaidai na ono qo. E rua sa wasea tiko na mataka vinaka nikua, e dua na wai, kei na ikarua sa koya na bukawaqa. Na vakatakilakila ni Yalo Tabu ena mataka vinaka edaidai. Kei na ikatolu vei keda na mataka vinaka nikua, na cagi se icegu ni bula. Na cagi se icegu ni bula. Qo dua na vakatakilakila ni Yalo Tabu ena mataka vinaka nikua. Vola na Cakacaka 2:2, sa qai lako vakasori mai lomalagi e dua na rorogo, a vaka na cagi vakacevaruru kaukauwa, a sa vakasinaita na vale taucoko era sa tiko kina. Na dua na vakatakilakila ni Yalo Tabu na mataka vinaka edaidai, sa i koya na cagi se icegu ni bula ena mataka vinaka edaidai. Oqo e sereka na icegu ni bula ni Kalou ka kauta mai na bula vou, veivakavoui, veivakauqeti kei na veivakayadrati. E dusia na Yalo Tabu e sega ni rairai, ia e rawa ni da raica ena nona cakacaka kaukauwa. Vola na Joni 3:8, na tiki ni Vola Tabu rogo levu. Joni 3:8 na mataka vinaka edaidai, sa liwa na cagi ki na yasana sa digitaka. Ia ko sa rogoca na kena rorogo, ka sega ni kila na yasana sa lako yani kina. Sa vaka tale ga kina ko koya yadua sa sucu ena Yalo Tabu. Qo dua vei ira na vakatakilakila ni Yalo Tabu era volai ena Vola Tabu. Na ono na vakatakilakila ni Yalo Tabu era volai ena Vola Tabu. Au sa wasea tiko na mataka vinaka edaidai, dua na wai, dua na bukawaqa, dua sa koya na cagi se na icegu ni bula ni tamata. Era vakaraitaka tiko na vakatakilakila ni Yalo Tabu ena mataka vinaka nikua. Tukuna tiko na Joni 3:8, sa liwa na cagi ki na yasana sa digitaka, ia ko sa rogoca na kena rorogo, ka sega ni kila na yasana sa lako mai kina. Sa vaka tale ga kina ko koya yadua sa sucu ena Yalo Tabu. Tukuna tale ga na Jope 32:8 na mataka vinaka edaidai, ia ka sa tiko e dua na yalo ena loma ni tamata, a sa solia vei ira na vuku na icegu i koya sa kaukauwa. Rogoca, au dau wasea vakawasoma. E rua na ka e tiko vei iko, e sega ni nomu, e solia vei iko na Kalou. Na icegu ni bula kei na yalo. Na icegu ni bula kei na yalo. Na gauna e buli oti kina na tamata na ivakatekivu, sa raica na Kalou ni sa totoka na nona bulia na kuvu ni qele sa davo tu na tamata. Sa qai raica o koya ni se sega ni taucoko, sa qai tekiduru na Kalou, solia na icegu ni bula me yaco kina na tamata me yalo bula. E rua na ka e nona na Kalou. Ia rogoca na ka e tukuna na iVola Tabu na mataka vinaka nikua, Jope 32:8. Ia ka sa tiko e dua na yalo ena loma ni tamata, a sa solia vei ira na vuku na icegu i koya sa kaukauwa. Na icegu i koya sa kaukauwa. Au tukuna tiko na mataka vinaka edaidai, e dua na vakatakilakila ni Yalo Tabu, sa i koya na cagi se na icegu ni bula. Ena vakatakilakila ni Yalo Tabu ena mataka vinaka nikua. Kena ikatolu au wasea tiko vei keda na cagi se na icegu ni bula. Kena ikava au via wasea vei keda na mataka vinaka edaidai na waiwai. Era vola na iVola Tabu e levu sara. Dua eratou wasea tu na, e vica na tamata ni Kalou na loma ni macawa oqo, se ko eratou na yalewa, lima na yalewa vuku kei na lima na yalewa lialia. O ratou na yalewa vuku eratou tawana tu na nodra waiwai. Na waiwai e dua na vakatakilakila tale ga ni Yalo Tabu ena mataka vinaka nidai. Tukuna tu na noda lesoni ena mataka vinaka nikua. Sereka na veilumuti ni Yalo Tabu. O koya e veikacivi, veivakarautaki, ka vota na isolisoli me rawa ni ra veiqaravi na tamata vakabauta ena veitabana eso ena isoqosoqo lotu. Ni raica na veiyalayalati makawa, e vakayagataka vakalevu na Kalou na bula nei Samuela me kauta na waiwai me lai veilumuti kina. E veilumuti kina, me lumuti ira kina na imatai ni tui ka rua ni tui. Era vakayagataka o Samuela na waiwai, baleta na cava? Oqo e vakatakilakila tiko ni Yalo Tabu. Ena gauna oqo, sa lako mai na gauna oqo, sa mai vakatakilakila tiko na veiyalayalati vou oqo, sa i koya na waiwai na veigauna kece ni o wilika e dua na itukutuku baleta na vakayagataki kina na waiwai. Oqo e vakayagataka tu, e vakaraitaka tu na vakatakilakila ni Yalo Tabu vei keda na mataka vinaka nikua. Dua na kena lesoni e tiko na Same 23. Ni dau wilika na Same 23, ko na tikina e 5, e vakaraitaka tu na veiliutaki na Yalo Tabu ena mataka vinaka nikua. Tukuna tu na Same 23:5: O ni sa vakarautaka na noqu tepeli e matadra na noqu meca. O ni sa lumuta na uluqu ena ilumu, sa vuabale na mequ bilo. E via tukuna tiko oqo na Yalo Tabu. Na gauna ga o lumuti kina ena waiwai, sa tekivu veiliutaki na Yalo Tabu ki na nomu bula. Sa tekivu sara ga me sa soli vei iko na kaukauwa ko vola na cakacaka duavata. Ena mataka vinaka nikua. Vola tale ga na Same 92:10 ena mataka vinaka nikua. Ia na noqu ileu ko na laveta cake me vaka na ileu ni unikoni. Au na lumuti ena waiwai vou. Ni o laveta ga na Kalou, ko sa na lumuti ena waiwai vou. Ena mataka vinaka edaidai. A vola tale ga ena Luke wase 4, tikina e 18. Luke wase 4, tikina e 18. Au na wilika vei keda na mataka vinaka edaidai na tiki ni Vola Tabu rogo levu ena mataka vinaka nikua. Sa tu vei au na Yalo i Jiova, ni sa lumuti au ko koya me vunautaka na itukutuku vinaka vei ira era sa dravudravua, me vunautaka na sereki vei ira na bobula, kei na rai tale vei ira era sa mataboko, me vakalalagataki ira era sa mavoa. Ena mataka vinaka edaidai, oqo e dua na vakatakilakila ni Yalo Tabu na mataka vinaka nikua, sa i koya na waiwai. Ya na ikava ni dina vei keda na mataka vinaka nikua. Na kena ikadua tale na, a vola na Cakacaka 10:38. 10:38, Cakacaka 10:38. Ni sa lumuti Jisu na kai Nasareci na Kalou na Yalo Tabu kei na kaukauwa, ko koya ka lako voli ka dau caka vinaka, a sa vakabulai ira kece ga sa vakasaurarataki ira na tevoro, ni sa tiko vata kaya na Kalou. Na gauna ga e yaco kina na veilumuti, e a sa tekivu sara ga me sa veiliutaki na Yalo Tabu. Dua e vakadinadinataka sara ga, vakadinadinataka sara ga vata kei koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ko a vola na Cakacaka 10:38 ena mataka vinaka nikua. Qo na veivakatakilakila ni Yalo Tabu au via wasea vei keda na mataka vinaka nikua. Matai au sa wasea oti, na matai na wai, kena ikarua na bukawaqa, kena ikatolu na cagi se na icegu ni vula, kena ikava au wasea tiko na mataka vinaka nikua, se koya na waiwai. Na kena ikalima ga vei keda na mataka vinaka nikua, dua na vakatakilakila ni Yalo Tabu se koya na ruce. Vola na Maciu 3:16. Maciu 3:16 na mataka vinaka edaidai. O kila, da kila vinaka na italanoa qo na Maciu 3:16. Vola na Vola Tabu. Ia ko Jisu ni sa papitaisotaki oti, sa cabe sara mai na wai, ka raica sa qai wase rua vua na lomalagi, a sa raica ko koya na Yalo ni Kalou ni sa lako sobu mai me vaka na ruce, ka sa mai ro toka, ka sa mai ro toka vua. Qo na vakatakilakila ni Yalo Tabu. Ni da vakawilika na veivanua kece era talanoataki kina na italanoa ni ruce na iVola Tabu, qo era vakatakilakila tiko ni Yalo Tabu. Vaka e vosa tiko kina vei keda na Kalou na mataka vinaka edaidai. E vola tale ga na Luke 3:22. Luke na wase 3, tikina e 22, me wilika vei keda na mataka vinaka nikua. A sa lako sobu mai vua vakayago na Yalo Tabu me vaka na ruce, a sa rogo e dua na domo mai lomalagi, sa vaka, o iko na noqu gone ni toko, au sa dau vinakati iko vakalevu. Qo na vakatakilakila au via wasea tiko ga vei keda na mataka vinaka nikua, na vakatakilakila ni Yalo Tabu era volai ena iVola Tabu. Sa wasea tiko vei keda na mataka vinaka nikua. Na iotioti ni vakatakilakila me wasea vei keda na mataka vinaka edaidai, sa i koya na qaqalo ni Kalou. Ka ono ni vakatakilakila e volai ena iVola Tabu, sa i koya na qaqalo ni Kalou, se na yalo ni Kalou. Vola na Luke 11:20. Luke wase 11 tikina e 20. Ia kevaka kau vakasevi ira na tevoro ena iqaqalo ni Kalou, sa qai yaco dina vei kemudou na matanitu ni Kalou. Rogoca me tukuna tale na mataka vinaka edaidai. Ma Luke 11:20, Luke wase 11 tikina e 20. Ia kevaka kau vakasevi ira na tevoro ena qaqalo ni Kalou, sa qai yaco dina vei kemudou na matanitu ni Kalou. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Kena ikarua ga vei keda na mataka vinaka nikua, vola na Maciu 12:28. Maciu 12, wase 12 tikina 28. Ia kevaka kau vakasevi ira na tevoro ena kaukauwa ni Yalo ni Kalou, sa qai yaco dina vei kemudou na matanitu ni Kalou. Rogoca me wilika tale. Ia kevaka kau vakasevi ira na tevoro ena kaukauwa ni Yalo ni Kalou, sa qai yaco dina vei kemudou na matanitu ni Kalou ena mataka vinaka nikua. Qo na otioti ni vakatakilakila ni Yalo Tabu, sa i koya na qaqalo ni Kalou se na Yalo ni Kalou ena mataka vinaka edaidai. Ni da toso ena kaukauwa e vakarautaka na Yalo Tabu ena mataka vinaka edaidai, qo e so na vakatakilakila ka meda a cakacaka kina e volai vaka-iVola Tabu. Era wasea tiko na mataka vinaka edaidai na kena veitiki ni Vola Tabu mo na toso kina na mataka vinaka nikua. Kevaka o vinakata me vakayagataka na, mo vakayagataka na Yalo Tabu me na idusidusi ni nomu bula, me na liutaki iko ni o vakarau cakacaka ena loma ni bai ni Kalou. Au tukuna tiko na loma ni bai ni Kalou, o keda kece tamata eda vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito, o keda kece ga dodonu meda cakacaka ena loma ni bai ni nona veivakayagataki na Kalou ni sa veiliutaki na Yalo Tabu. Sega ni cakacaka ga kina koya e vola na Efeso 4:11, me ra cakacaka ga kina ira na tamata ni Kalou, ira na dauvunau, ira na daukaulotu. Sega, e vei keda kece. Ke o cakacaka na loma ni factory, se o cakacaka dua na loma ni dua na vanua ni tayaya, dua na loma ni valelevu o cakacaka kina, vica na tamata dau cakacaka tu kina. Kevaka o iko vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito, o iko tale ga o ira na cakacaka na loma ena kaukauwa oqo, kevaka o kerea, o gadreva na mataka vinaka edaidai. Au bolei keda tiko na vakarorogo tiko mai na mataka vinaka nikua. E levu era dau vakacalakataka na bula ni nodra kerea na kaukauwa oqo, nona veiliutaki na Yalo Tabu. Ena vakaotioti ni gauna oqo, e wasetaki tolu na gauna ni nona veisotavi na Kalou ena gauna ni Vola Tabu. Na imatai ni wasewase era vakayagataki kina na nodra bula na parofita. Vaka na volavola kina o Jeremaia, na gauna nei Ilaisa, na gauna nei Isikeli, era vakayagataki ira na parofita lelevu oqo, e tiko ira na major prophet, tiko tale ga ira na minor prophet. Karua ni gauna, na gauna me bula kina vakatamata na Gone Turaga o Jisu Karisito. E volai na Lako mai na Veiyalayalati Vou. Ia ni sa yaco mai na gauna qo, qo sa gauna ni Yalo Tabu. Na gauna na veiliutaki na Yalo Tabu. Ko gauna sa na mataka vinaka edaidai, kevaka o vakarorogo tu mai, e bibi na noda kerea vua na Yalo Tabu me na liutaki keda. Kevaka o vinakata me na taucoko na nomu bula ni veiqaravi ena dela ni vuravura vinaka. Sega ni dua na tamata me yadra ga na moce na mataka lailai sa tekivu na nona veisiko. O iko na dau dabe mada na mata ni Kalou. Wawa na mata ni Kalou. Kerea vua na Kalou na nona veiliutaki, kerea vua na Yalo Tabu me na liutaki iko. Soli vei iko na kaukauwa me vaka vola na Cakacaka 1:8. Mo na cakacaka kina, mo na operate kina ena loma ni bai ni Kalou na mataka vinaka edaidai. Au bolei keda tiko na vakarorogo tiko na mataka vinaka edaidai, keda na vakarorogo tiko na loma ni koro na Korokula, veiyasai Viti, veiyasai vuravura. E bibi na noda kerea vua na Yalo Tabu na nona veiliutaki ki na noda bula, ka raica tale ga na kena ivakatakilakila vaka vola na iVola Tabu, mo na operate kina, mo na cakacaka kina ena mataka ni siga vinaka edaidai. Meu tinia na mataka vinaka nikua, tinia vei keda na vakarorogo tiko mai na mataka ni siga vinaka edaidai. Kevaka o sa vinakata sara mo yaco ena isolisoli ni Yalo Tabu, na isolisoli ni Yalo Tabu, e bibi taumada na nomu kerea vua na Yalo Tabu me liutaka na nomu bula. Ena mataka vinaka edaidai. Rogoca na mataka vinaka nikua. E va na inaki ni solisoli me vakarautaki na loloma ni Kalou vei ira na nona tamata, me tara cake kina ka vakaukauwataki na soqosoqo lotu, me vakayagotaki na cakacaka ni tevoro ka sereki ira na bobula, me vakalotutaki na vuravura ka basika na cakacaka mana, me sotava na gagadre ni tamata e se yali tu, me vakadeitaki ni sa vunautaki tiko na kosipeli. Na mataka vinaka edaidai. Ya na isolisoli ni Yalo Tabu, e va na inaki ni solisoli. Ia e bibi taumada na mataka vinaka nikua na nomu gadreva na kaukauwa kei na nomu kila tiko na veivakatakilakila eso ni Yalo Tabu era volai ena iVola Tabu me na tuberi iko tiko na loma ni bai ni vanua ko veiqaravi kina na mataka vinaka nikua. Na vanua ga o vakarorogo tu mai kina, vakarorogo tu ena loma ni koro, se vakarorogo tu ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Au kila ni sa yaco tu ga vei keda na nona vosa, rogo vei keda na mataka vinaka nikua, me vakalougatataki keda tiko na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na nomuni veivakayagataki. Vinaka vakalevu Yalo Tabu. Turaga levu na Yalo Tabu, ena nomuni veitalevi na mataka ni siga vinaka edaidai. Au kila e levu na gauna keimami sa dau takosova mai na veivakatakilakila eso ni ko ni sa tiko vata kei keimami. E dau levu na gauna keimami dau qai vakawaletaka, Turaga, vakawalena, sega ni dau lako kauwai vakalevu kina. E vaka na nomuni vosa ko ni wasea kina na mataka vinaka nikua, na ono na vakatakilakila ko ni dau vosa tiko kina vei keimami ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au kila ni sa yaco vei keimami na nomuni vosa. Ni qai kauti keimami, Turaga, na vakatakilakila eso oqo me rawa ni keimami cakacakataki keimami kina, keimami bula kina, ka lako ena kaukauwa ko ni vakarautaka vei keimami ena mataka vinaka edaidai, me rawa ni keimami veiqaravi kina na vanua ko ni sa mai kacivi kina keimami bula. Vinaka vakalevu sara, Turaga, na mataka vinaka edaidai. Ni qai liutaki keimami vei ira kece na veidaliga era vakarorogo na mataka vinaka nikua. Vei ira na vakarorogo mai loma ni koro, Korokula, veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Vei ira na qai lai sarava na live qo, na live stream qo, ena dua na loma ni macawa se na macawa mai qo. Kila, Turaga, ni ko ni sa na vukei keimami kina na vakabauta taucoko. Keimami sa vakaliuci ga mai vei kemuni, Turaga na Yalo Tabu, me rawa kina ni soli vei keimami na kaukauwa ka raica tiko na vakatakilakila oqo, Turaga, me na tuberi keimami na veika kece ga e dina ko ni sa vakarautaki keimami, vakarautaki keimami kina na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara, Turaga, na veidaliga era vakarorogo, na veiyalo kece era gadre na mataka vinaka nikua. Vei ira beka era lako curuma tiko na dredre na mataka vinaka edaidai, ena vuku ni dina ni nomuni vosa ko ni veitalai kina na mataka vinaka nikua, baleta na nomuni vosa e bula, e mucu na selo maturua. Sa na yaco tale ga na veisereki, sa na yaco na veivakabulai, na veidaliga kece, na veiyalo kece era vakarorogo na mataka vinaka nikua. Me na yaco kina na kaukauwa kei na veiyawalivaliva ni kakaburaki qo, me na lai sereka, Turaga, na ivau ni dredre, na vau ni mate, ka kauta tale ga na bula me ivakaruru ni ulu vei ira kece era vakarorogo na mataka vinaka edaidai, me vaka na nomuni veiyagataki kina na nomuni bula. Vinaka vakalevu sara, Kalou na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni vakarautaki, vinaka vakalevu na veika vou ko ni sa vakarautaka vei keimami ena vuku ni veika keimami sa vulica rawa kina nomuni vosa na mataka vinaka nikua. Vakadeitaka na bula ni vakabauti keimami, sa neimami nuinui tiko na veigauna kece. Keimami qarauna na vosa koya vei kemuni na lagilagi, na cecere, na dokai me nomuni tiko ga. Masu tiko ena vuku i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula dina e duadua. Na ka taratara tu na gauna oqo meu vakavinavinaka tu vei keda na vakarorogo tiko mai na mataka vinaka edaidai. Vakarorogo tiko mai na loma ni koro beka na Korokula, veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Au tara tu na gauna oqo meu vakavinavinakataki keda ena vuku ni noda sema tiko mai na mataka vinaka nikua, Jeremaia Valevatu, Margaret Boletimana, vei kemuni kece na volavola tiko mai qo. Au sa vakavinavinakataki kemuni ena vuku ni nomuni solia tiko na nomuni gauna ena vuku ni noda rogo vosa ni Kalou ena mataka vinaka edaidai. Au kila eda na veitomani tiko ena loma ni vica na macawa oqo ena vuku ni noda rogoca tiko na vosa bula ni Kalou. Me yacova na gauna eda sota tale kina ena lotu ena yakavi ena 6 na kaloko. Vakalougata, me vakalougatataki keda tiko na Kalou. Bye bye.